Laughing Leos Biano! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin, kalafay kadrama kadus nga karongi 8. Gamsakbay na intay man pa'y isamirada giti na kabla tayo. Naragsa ka pa nagdangag kadagiti papagayam tayo ada Zyrix kan Jasper Panit newly graduate iti NVSU. Congratulations! Shout out kadagiti kakabagyan ditanay antangan wenno antangan Ador Castulo, Felicitas alias Gabuyo, Rima Sweet Castulo, Edralen Rapanot iti Pangasinan, Crisostomo Rapanot iti Pangasinan Matlaeng, Edralin Philip Rapanot, Catalino Rapanot, Raquel Balmes Vilon iti Tuguegarao City, Laarne Rapanot, Roger Rapanot iti Tumawini Isabela. Nagtawad dito kinipagayam tayo Jores Haramilia. Happy listening kinipagayam tayo nga Imelda Velasquez. Shout out kinda at Leia at Kuya Gary Haligaw dita halag may kadwa Aguinaldo Ifugao. Nagtawad dito kini Maribel Haligaw. Bueno, ti surat ngayon tayo kan biyagita kat naggapo kinipagayam Mayang iti Cagayan. Kastiman ti surat ni Mayang. Ken ka Mang Bianong, kumusta kayo amin? Awagan dakla ko man iti Mayang. Nagsumaklaunay iti drama kat may sada ito'y programa yo nga awan te palabsek. Nakapagsuratak nga rod, takayat kumanti paiwanwan kan ka, may naig dito'y parikot nga may ko isalaysay. Agtayik nga rod dito'y kada Jose nga anak ko kan ti asawa na. Kastimante Rogina Mang Bianong. Nakasukat ka matkara, papanam? Masapul ay adamagang pailaang dayta. Ammo mo ito sa dinuti ka na yung napapapanak. Natural adamaga ka, tasyakit nga rod ti asawam. Wen, ngam ammo mo, no sa dinuti ka na yung napapapanak. Mapan ka man na nagsapul iti kainom mo itarak. Pangaasim ka din, da isardang munti kastang aramid mo. Nagalas, adda asawam ngam saan ka may balbalay. Taday talatan mapan makisinsinnarak kadagiti classmate mo iti arak ti kukwaem. Alangan mo't kagtali na udaklatan dito'y balayta. Kat awan mo't lang ti kukwag dito'y. Awan mo't anak tangaw awirak. Nasurukin na sa nga pulo at tawon tangag denden na. Ngam awan pa'y la anak ta nga aging gaita. Ha? Awan nga rug ti Serbina ti panagdenden nata. Tawan mo't la ti anak ta. Dinak mo't ngamin masikugan. Kara. Iso dinak man kasasao. No kasto'y arumrumwara. Taday to'y laang tiragragsak ko. Taawan mo't laang anak ta. Nakaumay ka mo't anak kaw. Agpalabasak man pa iti oras ti balay yung nanang. Apay aya, remorma na ni Kara. Kasta nga rod nanang. Apay nga minapalpalubo sa marumwar. Awan mo ti maramida. Taos to mo kun kunana. Apay aya, anya ti kun kunana. Awan mo't anak mi nga sa sikasun na. Iso day jay.
Rumwar lang ang tapno liwliwain na tibagi na. Wun kompormi mo ti mapanapakin inuman. Nagmaday ti aramid na babae. Nanang, Kaslawan manaknakam na. No pampanunutan na kang asawa na. Saan nga rod arumwar ang mapanagbarbartek? Nagbanglo arumwar. Ngam nagangdod no sumangpet. Nagalas nga aramid ti asawa ti kasta. Babae pa'y matgarod. nanang, Ay na, makapaluksawa talaga. No siyak ti makaunget. Amangan no makapagsauak iti saan ang maiparbang iti asawam, Jose. Sige. Ginom tapay. Bert, Nabartek ka mo tayo. sana bale ata. Kabaelak pa'y mo ti uminom iti arak. Nga oray mga latapay iti may sa abote. Grabe ka mo nga ginumit arak. At iunak pa eh. Kasanugot ka po kamot ngamin. Sayang laang ta. Saan nga imay dagiti classmate tayo ti arak. Sana bali at dag mo takaduam. Oo na. Kompleton ta adda ka. Bert, Sapay pumimpintas kalat ka na yun. Ori dandan inaldo mabartek ka. amok Sigudan nga amok napintasak. Kan oray ka. Bert, gwapo ka mat. Talaga? Gwapo kiti pa nagkita? Kaduman mat. Gwapo ka talaga. Ang mga no, gwapo ak lagi di pa nagkita no nabartekan. Ay, sana. Gwapo ka talaga. Gwapo ka launay. Apay nga ron yung katawa ka nga eh. Kaslasan mo tapod no dagiti bagbagam. Pudno ba ta? No, siyak tinang ibaga, mamati ka ta sa anak nga ulbod, Bert. agawid ako nanang, rabi magaya man. Kat no na iturog mo, isoasan kan arineng tapno makainanaka mo. Naimasak nga ron tinaturog nanang. Ay, gusto mo, tapno nakainanaka. Sapay ada trabaho minton bigat. Sige nga ron nanang, agawid ako, tama nga no nagawid mo ni Kara. Di mo man ngamin itultulok ang mapanagbarbartag. Nagmaday ti babae ang mamartag. Oray jak itulok, aramidon na latamot ti kayat na. Alangan mo't nga ipupok ko iji balay no agpilit arumwar. Ay na, day tangamin ti maday ta nakasingsingpet kalaunay. Jak kaya ta gumura di asawak nanang. Ay di ure man kumura. No pagsaya ata na ti aramida mapananglapod kenkwana no mapan makiinom ti arak. Nanang, Maday no itultulok mo ti aramidan na. Taamang ano day tanto ti mangdadaal kenkwana. rabin niya mawan pa lang ni Kara. Kunak no masangpatak dito'y balay, nga mawan mo't gayam. Ayan na nga tan. Apay nga, di mo't lagawi din. Tinasayat, awagak lang, hindap no sukunit no sa di naman ta ayan na. Ayan na nga ito cellphone ko. Ay sus, nabatik sapay mo ti ayan dananang. Kusay, lukatamban day toy. Ni nanang mo't day chay. Mabit lang nanang, umayon. Apay sinurot dak nanang. Insurot ko man day ti cellphone mo. Ay, agyaman ak nanang. Kalabglagip ko lang dahil cellphone ko. Itay nalagip ko nga awagan ni Kara. Day, apay, awan pa'y laang ni Kara. Awan pa'y ngarog nanang. Day tan, di kong kunak ka. Rabiin nga mawan pa'y laang. Aramid nga raw, ti manakman nga asawa ti kasta. Sapay babae, napananan ngay. Nanang, Anyan ti kasta nga aramid ti tao. mabit lang nanang. Taawagak ni Kara. Oh, anya ngay. Sana sungsungbatan ni Kara tawag ko kunkuha na nanang. Ay, anya mo tanday dyan nga asawam. Day talamang sungbat mo ti aramidan na. Ngam di na pa'y maaramid mo.
Nanang, Napnapanan na nga ruden ngay. diyan mo nanang. Matanagan at paikit din. Ang mga no adamot iti ayan da abalayan. Saan amap mapanday di ayan da katugangak no kasi amabarte. Taam muna kami na sermonan da. Ay, nagalas ti babae ang masapsapul iti rabe. Naimbag ko man no nasisita ti makagapaw no apay arimwar. Ang saan mag napanala ang insapul di ngiwat na asumukmaw. Naggapgapwam. Idarabi pa ila sapsapulon kang bigatan na simmangpot ka. Nagkuna ngamin ay asapulan nak. Agasawa ta. Natural asapulon ka ah. Saanin ang masapul-asapul-sapulan nak, taamok mo ti pagawida. Naggapwam. Asino ti kadwam ang nagpatpatnag. Inawaga kami ng dagiti gagayim mo ng awan ka kadagiti balbalay da. Naturog aki na ginumak. Anya? Naimbag nga rod, taintulok da naturog aki jay. Asino ti kadwam? Apay ay anas ka na damagam pay laday ta. Kayat ko amaamuan. Asino ti kadwam kunak? May saklaang. Kadwak diyan niniwan ko. Ang nagpukaw mo diyan niniwan ko. Idi na idop ti silaw. Isong agmay saak nga rod iti nagturugak. Oh, napnag kan, Jose? Kasjay ti aramid ti manugang ko mangbianong. Pumanaw kat agawid latan no kay kayat na no kasja rumwar amapan makiinom. Kat timot anak ko palpalugudan na latan ta napalalo ti panagayat na iti asawa na. Ken di da ngamin maaddan iti anak isa maamak nga mga no panawan ti asawa na no di na ipaay ti pagragsakan na. Aging ka naglabas tel daw, kat kastuyen te mapaspasamak mang bianaw. Agyaman naktasan ka rin warita kara. Nadakalang diti balay. Maditirik nak. Apay, agurigur ka kadi. Saan? Apay nga ro damad maditirik nam. Diyak man amo. Basta madmadi at talaga tirik nak. Kayat ko ti maturog. Malangarod, iturog mo latan, naging kay ti kayat mo. Sa nabalit awan ti trabaho kita. Masikaso ka bayat ti kaadak diti balay. Malangarod, panawan nagpailaang. Ay, humun gayam, ingka man dumawat iti mangga di takaruba. Kat no nagganus pa lang dagiti bunga ti mangga dagiti karuba. Urayan basta makapangpanganak iti mangga. Makaammo dita, no naganus, no busel dita. Basta kayat ko tinaata ang mangga. Malangarod, orayan naklangan dito, tainak dumawat iti mangga. Barong no agipadawat daa. Saan mo't nga imot dagiti karuba? Iso nga gipadawat nga rod dagi jay. Ay na. Ay, nagimasan da ito amangga. Grabe mo ti pamayamo na mga iti nagano sa mangga. Idapol mo lang iti asin kat permimot ti panangarusgus mo. Tapno mapno kak amangan Ay na, nagimasa talaga si ka. Mangan kamot. Diyak lang maanusan ti mga iti kasta. Mangan kakit din. Nagimas tupay. Madinubuy-buyain naklang nga mangan. Nagimas da ito Anya kung mga iti naimas dito, nagalsam. Diyak lang maanusan na kanan. Malangaron panawan na kon. No di mo kaya timangan. Diyak kaya takasangsango ti saan mo't amang kaan iti kankanak. Malan panawan na kon. Itaman pa'y asaan arimwar ni Kara na panagsapol iti kasango na asumukmaon. Uwan nga rod nanang. Kunana amadmadi ka no tirik nana. Pagamuan ta nang nangan lang iti naata amang kat inararamid na. Anya, naata amangga. Uwan nanang. Nagimas tinamayan na anang kaan iti naganos abunga ti mangga pinurus ko o dinawat ko amangga ti kaaruba. Nay, katno ti amok saan ama nagkaan iti mangga ni Kara? Kasamot tamok nanang. Ngamsabsabali nga rod ida. Panagrawat mo ti mangga. Ay, sabalin samot ti kayat asawan day Tan Jose. Anya ti kayat yung asawan nanang. Tinasaya at kaduam ni Kara tamapadagpa-check up. Nay, apa yan? Panagkunak, aginawag ti asawam. Anya?
Kara, agpulis ka tarumwarta. Masaduta ka rumwar. Imbagak lang arudan amad matitirik na. Kuyugan ka mapanagpa-check up. Apay pailaang. Saan mo siguro ang nakaro ti sakit ko? Basta mapantagpa-check up. O ay kamot launay. Saanin ang masapol ko naklangarudan? Saan na nakaro ti sakit ko? Marikriknak day ta, Jose. Basta tong palin naklatan, tapno makasigurado ta. Yes! Kamaudyanan na. Maadaan tamot lang iti anak Kara. Masikog ka na. Ay, hun nga rod. Sa bali nga minin na talaga ti marikriknak iti bagik. Oh, anadam ti bagim Tapno ipas ngay mo anasalon at tagbalin nga anak ta. Amok ti aramidek. Saan na masapol nga ibagam day ta? Palpalagipan ka laang Ay na, jak mailadawan ti ragsak ko Kara. Kasla jak pa'y lapatsyeng amaadaan tan ita anak. Ay nakaragragsakak launay. Agtrabaho ka nga rod anay imbag tapno adda pangalaan ta iti pangbiag ta iti agbalin nga anak ta. Katuin mo't, dublik ta agagat para itagbalin nga anak ta. Kaya hindi ka matin-umin-inom iti arak Saan ka narumrumwar? Ha? Masapol nga si kasum ti bagim. Maditi arak iti masikog, bakit? Anya dagita insang sangput mo. Ginatang ko amin nga inireseta ti doktora para kan iti sikog mo nga anak ta. Naggatangak mo tin iti prutas. Ay, awan ganas ko amangan iti kakasta a prutas. Sana bale, kanong tulat ta no mayaton tirik na mamangan. Awan gayam, rumuanak no madamdama. Ni, sa dino ti papanam. Amangan numapad ka manin makiinom. Saan? Mapanak lang agpagnapag na. Ano kasta nga rod? Kuyugan ka lang nga mapanagpagnapag na. Tapno adati kadmo. Saanun? Kabailak mo ti magmag na asisyak. Saanun ang masapul akaduan nak. Ay na, di mo ipapili ti kayat mo. Agbati ka langin dito'y balay, tagluto ka iti kanenta. Siya kung ti makaamo iti bagik. Ta saan mo't anarigat ti mapan agpagnapag na. Ayan nan nga ni Kara. Pwede mo't lang gawin din. Itay pa nakaluto ak iti pangrabyan mi awan mo't lang din. Nakaadayon sa amot na napan nagpagnapag na. Tinasayat, awagak langin, tamapan ko sukunan iti nakadandanunan na. The number you dialed is not in service. Nay, apay nga jak makontak ti cellphone na. Ayan na nga tan. Anyamat na ni Kara, pagdandanagan nak. Mapanak man kit di atayan nakatugangak. Amangan no nakadandanon kit dimot ijay. Saan mo't ngayon imay dito'y ni Kara, Baraok? Ni, ayan na nga rudan. Sapay jak makontak ti cellphone na. Ay anya mo't tayo na jay ataaw. Apay nga may na di na ibagat ti papanan na. Kuna na mapanlang agpagnapag na ngamawan mo't langin. Sapay sumip ngayon. Alabay ta awagan ka no maamwak ti ayan na Baraok. Wano napanagsapaul iti nakiinuman na. Sana mabali na makiinom tatang. Tama si Kugja anak yaw. Ha? Kastaya? Ay na, nagsaya atin adamag no masikog gayaman. Kasta karot tatang. Isa madanagan aklaunay para kan kuana. Amang ano niya pa iti mapasamak kan kuana itinapanan na. Awanan dagiti kaus ni Kara dito cabinet. No kasta, nagtalaw ni Kara. Imo na ngayon panaw na dagiti gargarot na sakbay apimanaw itay. Jose, lukatan banda ito, anak ko. Jose! Mabit lang nanang, umayon. Anak ko, awan ka di pa'y ni Kara. Nanang, Apa yun? awanan dagiti kaus ni Kara iti cabinet may. Anya? Ay, kasta. Pudno, timbaga dyan nakakita ka arubayo. Nga da ka no tricycle nga imay itay. Kat inlugan ni Kara dagiti dadakkel abag abitbit na. Kalpasan na, pimanaw dyan tricycle. Anya? Kastamad ti ko na dyan ka arubayo itay na sabat ka.
Isugay mayak di ti balayaw. Nanang, pinanawan na ko ni Kara. Anya ti paasol ko. Apay ngay naramid na ti kastoy kanya. Kasanon ti anak may pangsapulak kadakwada. Pasensya ka na talaga, Barok, ngam uray siya, jak amaw no sa dino ti ayan ni Kara. Tatang, Mas daawak mat iti dayjay nga anak ko. Apay nga naaramid na ti kastoy. diyak mo tatang. No kaano pa masikog, isumot ti ipapanaw na. Diyak pa mo na anya ti basol ko kankwana. Alabay ang Barok tano maamuak no sa dino ti ayan na, ipakaamok adagos kang ka. Agyaman ak tatang. Diyak ngaminin mo ti aramidag. Siya kung ti agkid daw iti dispensa iti naaramid ti anak ko, Barok. Siya kung ti mababain, gapo iti inaramid ti anak ko. Inururay ni Jose ti panagsubli ni Kara nga asawa na. Ngem saanan apulos ang nagpagpakita. Di mimut ammo no sa dino ti ayan na. Naglabas ti bulan, aging ka nagpasngay ni Kara, asa napulos sa nakitkita ni Jose nga anak ko ti impasngay na. Kat ti Maday, nasumukan ti anak ko ti aginomi ti arak, gapoy tinalaos asakit tinakam na. San laday ta? Nabaybayan na pa yun ti trabaho na ta. Manmanumot ta na sumrek ta kanayon mabartag. Jose, anya ka din day tingar aramidem iti bagem. Kanayon latta na mabartag ka. May mayat no kanayon na mabarte kaktap no. I can forget nana. Gamaamagan lumakaala ka buton iti sakit mo iti kastingar aramidem anak ka. No. Sana nang jaktog sakit. Pangaasim ko mga road, tasardengamod ti panagin ino mo iti arak. Kasanaon no maikat kan iti trabaho, gapo iti kastingar aramidem iti bagem. Ay, even if yan na. Awan mo lang ti Serbina agsalsalo ka. Naawan mo tandag iti agina. Inanawan da kaun. Jose, Pinanawan na ni Kara nga awan ti amok abasol ko. saan mo nga minan alaglagi pun Kasano kumadyak laglagi pa. Kat dahito'y sakit mo't amarikrik nagtimangi palpalagip kanyak na lang. It hurts na nang nagsakit lang na arik na tinaramid na kanyak. It hurts when love fails, nanang. Kumustan ni Jose abalayan? Ay, kasjay abalayan. Kanayon lata mabartag. Ha? Masyanak nga ruduna yun kankwana. Imbros pa yun, tabaybayan namot nga minan ti bagina. Abalayan? Ay ungayam, ada ka din ti damag mo bay papan Kara. Awampay nga raud. Jak amo iti dayjay nga anak ko. Uray siya nga mana, di pa'y agparik na. Uray ko mano, ibaga na maitno sa dino ti ayan na, tapno saan mo't unay nga agdandaan nagdatao Pangasim abalayan, no dadamag yung may papan Kara. Ipakaamuyo adagos kada kamay. Tapno maalay-ayan mo tirik na ni Jose nga anak ko. Tanay, kakaasin nga agdandanag ka nagsaksakit tinakam na amang pampanunod ka nagiti agina. Ta sigurado ang makabula ng tisikog ni Kara nga impas ngay na. Barok, di mo kumabaybay antibagame. Si kalaang ti agbanag ang nakakaasay no baybay ameten ti bagayem. Tatang, Kasanaw no kalat nga agsubli da Kara ken ti anak yaw ket awan meten ti panggedam. Kasanaw kayo laengain. ha? Isu nga ornusem ti bagayem Barok.
Ken agtrabaho ka anay bag itata saan ka pa'y anay kat iti trabaho. Kasano no kalaat ngay katinda ka, kasano laengen dagiti aginam, Nagsakit ngamin unay tatang. maawatan ka barok. Ang awan ti maitulong na keng ka ti kanayaw na panagbarbartek mo. Ipakitam ken ni Kara anasaya at tibiyag da nga agina no agsubli da keng ka. Kasta ti aramidem. Nasaya at man ti itsuram ita anak ko. Inikat mo, tinagrabar abarbas mo, kun nagpapukis ka pa yan. Masapol a fresh ti lang ka mapanagtrabaho nanang. Ay na, maragsak anak iti kasta lang ang anak ko. Kasta ti rumbang nga aramidam, di mo baybayan ti bagay. Gusto ti ko na ti katugangak nanang. Masapol ang makita ni Kara na saya ti biyag da ita anak may, nagsubli ti denak. Iso at maanak nga ron ti biyag ko. Kasta ti kasayaatan nga aramidam anak ko. Si kamot lang ti mo na nga agbanag anak kakaase, no dadaalam kan baybayam ti bagay. Ha? Kara, Tatang, kumusta kayon? sika ka di nga agpaisaw? Katuan mat, siyak day ti tatang. Tuy apo ko yung mat day ti ubak ang nakaturog. Ay unay kan, naggap-gapwam ka day. Apay nga itala nagpakita kayo iti anak mo. Imay kami lang si Marungkar tatang. Ipasyar ko mat tuy anak ko. Alang araw, umunig kayon. Ay na, imbaglaki dahin ta, nagpakita ka mo laengain. Awagam ni Jose, tapno maamuan na nasaya ti kasasaad yung nga agina. Saanin ang masapol tatang? Apay katasaanan, awagam ki day nuwan no saan. Agawid kayo ni Jebalayaw. Awan panggap kong agawid iji ayan na tatang. Agoray ka man, apay ngamin aya. Anya ti basol ni Jose, taapay api manaw ka iti din nana. Awan tatang. Matlagayam, apay nga rod ngay nga pinanawam kat nagsingpet di asawam. Tatang. Ala, awaga mo ni Jose, tapno maragsakan mait no maamuan na no sa dinaw, ti ayan yaw nga agina. Ni Kara ti umawawak. Inawagan na kong asawak. Hello, Kara? Jose? Agiaman tayo mawag kamot langin. Ayan yung ti anak tatasukunan kayon. Kailiw kayo una yun. Di mo namnaman ti pa nagsublimi iti sidong mo, Jose. Apay, ayan yung amin tasukunan kayon. Di kagdanag ta sa anak ang makaungot ka. Kaya't kayon ang makita iti anak ta. Saan akong amay karing agsubli iti sidong mo? Ni apay kit din asaan kat tagiuray ko ti panagawid mo. Pakawanan na, nagbasulakon kan ka. Gaputa, saan mo aputo ti anak ko? Anya? Saan? Sana pud no dayta Kara? Kun kunamlaang dayta tad di mo kayat nga agsubli ti sidong ko. Pudno ti imbagakan ka, Jose. Saan mo aputot ti anak ko? Tanibert akad kadwak idi nga agin inom ti akin putot dito anak ko. Sana pud no dayta? Di mon ururayan ti panagsublik iti sidong mo. Tadinton mapasamak day tapulos. Nang runa ket na amwamon ti kinapudno. Sana pud no dayta kunakmait. Sana pud no. Nalaos ti sakit tinakam ni Jose iti inaklon ni Kara kinapudno mangbianong. Iso agapo iti sakit tinakam na kat sinublyan nan tinangbaybay iti bagina ken iti trabaho na ngagingga iti naikatayn. Nagkutungan ni Jose taaraklat na kanayon ti sangsangwan na. Saan apulo sa makalipat iti pananglipot ti asawa na ken kuana.
Permi ngamin ti panagayat na kinikara ngem dinamot na pututan. Kat isumutten tinanggapuan ni Kara nang lipot kan kuana. Anya nga ta ti kasaya at maaramid tapno maklon matan ni Jose tinagbanagan testado da ken ni Kara kat ornosan na matan ti biyag na. Tam asyanak unayen iti anak ko. Denggek man ti kapanunutam mang biyanong. Toy pagayam mo, mayang. Pagayam ko mayang, kanayon makisarita kayo iti anak yo. Kasdalan iti biyag iti nagbalitan ti naganak kan anak, ti panagsarita ket napateg nang nangrunan no adda ti saan anasaya at paspasamak iti pamilya. Ti sao apan nakisarita, ipamatmat na ti dua wenno adupay nga agsasarita. Napateg ti pannakisarita no kasapulan ti disiplina. Makirin nasun kayo kan kuana tapno may wanwan iti umiso konklusyon. Ipalagipyo akang kanayon nga awan tinasaya at nga ibunga ti nalabes apan naging inom na. Masapol na klunan na ti kinapudno nga awandan iti asawa na. Saan na adadaulan ti biyag na, gapulang iti panakaikalang na. Nga adupay, wenno addapay ditate, madadaan ang mangipatag kan kwa na, nulakat ipakita na at talaga maikare. Asa na kasta nga agduoy-duoyen, gapu iti kainom na iti arak. Masapol ti masansan panang palagip kan kwa na. Di tiyempo ken di mapagpakada na pasamak, mapagteng kada tayo amin, kunadayta ti sao ti Diyos. Agleddaang kan maupay tayo, no adda kalat arum sa krimen, aksidente, wenno sakit. Kunapay ti Biblia, ti inanama amay tantan, pagsakitan na ti puso. Maragsakan tayo unay no adda banag nga inanamaan tayo ngam no di tayo matlangan magunudan wenno maragpat dayta mabalin marik na tayo tinakaro pannakaupay. Nasa umat no adda mangupay kan ka akas kumano isina nakatinobyo wenno nobyam agsina kayong agasawa agrebelde ti anak mo adda kadwa manang traidor kan ka wenno adda gayem mo adi naman lamo ti agyaman. Yan tangay agbibiyag tayo kadwa dagiti imperfecto at tao ken iti narigat at tiyempo mabalin maupay tayo iti anyaman kanito. Adda dagiti banag mabalin kelaat kan nakaro ang mga pektar iti biag tayo. Kas pagrigan mabalin kelat mapukawan tayo iti trabaho, iti asawa, wenno kadagiti pribilehyo tagtagiragsaken tayo. Mabaling agsakit tayo, mapukawan tayo iti pagtangan wenno gagayem. Mabalin maupay tayo met gapu kadagiti nakapay tayo. Awan dua-dua mapasarantay amin tinaduma-duma akita te nakaupay. Iparparegta kada tayo ti sao ti Dios dagiti positibo banag tinang nangruna panunutan tayo imbes kadagiti naglabas pannakapaay. Kunana, anyaman abambanag anapudno, anyaman abambanag seryoso apakaseknan, anyaman abambanag analintag, anyaman abambanag anadalos, anyaman abambanag amaayayat, anyaman abambanag anaimbag ti pakasarsaritaan da, anyaman ti adda kinasingpet, ken anyaman ti adda abanag anadayaw, itultuloy yung utuben dagitoy banag. Alright. Hala, kastang gagayem, aging gangit isumarunumanan nga intay panaglalangan.
Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tiagngina kada kayo. Amen. Bye-bye. Thank you so much, ka-drama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!